Бу маннык бу маннык дириҥ ууга киирэн түһэрэ сылдьыбытым бастаан сүтэн хаалбыттара. Онтукайдарым эчэ ылбат эбиппит диэн буолбуттара. Онча ладно диэн. Биир ыйын ый буолан баран көрөбүн. Мин баҕарбыт идеябар примерно тымыйгыны. Хаартыскаҕа түһэр хытымаар буолхатына борубулан көрөххүнэ бастаан. Үтүө күннэн күндү олох эргиирин көрөөччүлэрэ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Сергей Шарин. Сахабыт сиригэр тарбахха баттанар фотографтартан биирдэстэрэ. Биһи бүгүн кинини кытары кэпсэтиэхпит кини олоҕун туһунан уонна хайдах курдук фотограф эйгэтин талан ылбытын. Чэрем, здорово, Сергей. Сөтөгүлэ. Привет. Чэрем, Оҕо буола сырыттаҕын дии, оҕо буолан төрөөтөҕүн дии. Эн ханна улааппыккыный? Мин мин манна куоракка улааппытым. Куоракка төрөөбүтүм. Куоракка төрөөбүтүм, куоракка улааппытым. А так хайнай дэриэбинэ ссылкабын эрдэ минниннэ. Ханнык дэриэбинэ? Наҕа хаҥалас төхтүүрүгэр эдьиийдээхпэр онно ыыталлар этэ. Та аймахтарбар мамам куоракка үлэлиир баны. Хайны быһа көрөн олорбот. То каникул был. Каникул, десять дэриэбинэҕэ ыытан күһэллэр. Оҕо хаана чоона сайыҥҥыта дэриэбинэҕэ аастаҕай? Оннук курдук буолар буолар. Тугун эрэ тигини онно төхтүргэ? Та бастакы очерет онньугун хайыгын онно эмиэ куорат оҕолоро аймахтарыгар эмиэ тахха барыта. Кырдык это кыра оҕо хааспытыттан 5-6 хааспытыттан буолу окко дьабараллар этэ үлэлэтэргэ үөрэтэллэр этэ уопсайынан билин толкуйдаан көрдөххүнэ олус сөп эбит оннук мин толкуйбунан буолла ди а так братым мин например сөбүлээбэт этэ оннугу үлэлиирин дьэ та мин хин хайда эрэ атыннык уже толкуйга тиийбитим уже улаатан бараммын буолла дии. Ол хас сааскар оннук толкуйга тиийдин? Улахан класстарга иһин был. Уже ону сиин класс курдук уже өйдөөбүтүм то что все-таки бу эми үчүгэй эбиттен. Маннык оттурбу, хайырбыт, үлэҕэ тойго байга маннык үөрэтэллэрэ. Үөрэтэллэрэ ха. Быдан үчүгэй эбит. Үчүгэй эбит Ону чоно илииннэн үлэлиири ордорбутун да онно сөбүлээбитин да. Аха, биһи оттурбут механический мытах это барыта илиибитинэн диэбит курдук көттөксө. Техника трактордар кыргыйдар игин. Ол иһин хайдара Будан бэһиэлэй даже диэбит курдук. Ото билигин ону оттугун да билигин? Не билигин ха бартан эспиттэрэ ха. Атак оттуон этэ да. Атак а тук Хаартыска да түһэр таххым это отчуттары дигинер. Былааммар баарым баар. От тиин тематын дигинер түһэриэхпин баарыбын. Дигинер иннинэ интэриэһинэй бэлэмнэйиллэрэ, төннөрө-байдара. Бэриэмэ хоох курдук. Ону хайаан көрдөххүнэ, толкуйдаан көрдөххүнэ. Аттаран били былааҥҥар киллэрэргэр иһин. Дигинер оннук аха хайаабыт киһи тоҕо дьэтиргин өссө ону булуохха наада билигин илиинэн оттуур дьоннору эмиэ интэриэһинэй дии Онно илиинэн оттуулар билигин көрдөххүнэ туох уларыйбыт быһыылаах. Тэ били крабылары ин мас иин буотах уже. Пластиковый. Пластиковый крабы иин оҥоробор бу. Аны мас туох оҥоробор интэриэһин. Оннук дьоннору буоттаан хайаан таххахпын баарабын атак древнелер диги. Интэриэһинэй эмиэ дьигинэр. Ото хайыахха чоonu биһи көрөөччүлэрбитигэр этиэххэ. Кими илинэн оттооччу уонна былыргы кыраабылынан оттуур дьон биллиэххитин хөп, эһигини үйэтитиэн хөп Сергей. Ди? Художественный репортаж диэбит курдук буолар бывает. Оннугу дигинер документалистика өнүттэн түһэрэрбин эмиэ сөбүлүүбүн. Бары миигин туох курдук көрөллөр быһыла. Кыраһаабы сабырын. А так дигинер ис доһор эмиэн оннук документалистика эн түһэрэрбин сөбүлүүбүн. Олох атыннык билим оннук түһэрэр үчүгэй баай. Онтон эн хаһан фотоаппараты туппуккунуй? Дьиннээхтии кыра оҕо сылдьан били доктор пленочный фотоаппараттар. Били оннук эриллэр инитилэр бүтэ. Кыр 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 кэрийэн баран кнопканы баттаатахына били маннык түһэрэр аха. Тоҕо эрэ сөбүлүүр үппүн ынырык өйдүүбүн били маннык. Кыра оҕо сылдьан фотоаппарат онньуур курдук буолан хаалар эбит. Пленочный билим. Били Кодак игин диэннэр бааллар этэ. Хол Кодак буолбатах зениттер им быһыла зеркальныйдыр билим баттатаха уш гынан затворун тыаһа ынырга өйдүүбүн. Эрийэн барамын баттыыргарын тыс гынан тыыһырын. Били бистэлиэтинэн ытарыйын курдук били тыаһа. Тыаһа. Тос гынарын. Онтудун хэвлүүбүн быһыла. Тыс Ким фотоаппараты? Билбэтим. Өйдөөбөккүн да? Өйдөөбөппүн А так двоюродной убайдаахпын. Эмиэ тезкам. Кини кыра сырыттахпына түһэрэр эбит. Это вообще барыбытын түһэртиир эбит. Аны күллэрлээх баа били о хаартыска барыгар хоруйан кэлэн ытатар эбит. Ытыы турарбытын иин түһэрэр. Аны көрөргө күллэрлээх баа били кыра оһодун сыҥын сарааны муннук о муннук иин турарга түһэртибит хайаабыт уппуһан хаатыҥка кэтэппит бэйэтэ били уппуһун уол уппуһан хаатыҥка кэтэппит кини хаатыҥкатын кэтэн тураллар инньэ курдук аймак оҕолорбутун түһэртиир аха үчүгэй баа көрөргө аха били Билигин көрөргө олох ностальгия бо дии. Ол курдук аха. Ол ол хаҕаны кини эмиэ творческий көрүүлээх абиппатта же хочоно. Атта свое время аха били тоҕоһонус аҕоһонус сылларга хэрийдэххинэ этэллэринэн отто бары дьарыгыра сылдьыбыттар дьэ хаартыска түһэригэ. Аха. Оны өссө маннык таһааттарыллар этэ били кыһыл хоско да. Ол бүгүн били свое время хобби курдук что-то хаҥа буоллаҕа дии кинилэргэ дэриэбинэҕэ эм буолла дии били Саҥа сүүрээн курдук. Аха, ону бары интэриэһиргээн хайаан түһэрэллэр быһылаах, ну, конечно, хаалсыбакка Ону бэйэтэ таһааттарар эбит да? Аха, то бэйэлэрэ таһааттарар. Билбэтим, аны үчүгэйдик хайаар быска табаа да иликпин. Просто хаартыска көрөммүн, кэпсээччилэр түһэрэр ити диэн. Оччоҕуна эмиэ модель буола сыртаан дьикырарыттан. Кыра сылдьан бары модель буола сылдьыбыт эбиппит. Онтон бу олох осознанно маннык олох бу мин фото, фотограф буолар олоҕум суола диэн хаһан талбыккыный? Тоол иннинээҥи оччоҕуна талыан иннинээҥи эбэтэр олоххун сырдатаҕын? Үөрэммити ханна үөрэммиккиний? Ты дигнер мин самоучка ыллаамны. Самоучкабын кынан баран учуутал курдук Алексей Павловка кэлбитим. Икки тыһыынча сыллардаахха. 2010 сылга киниэхэ кэллээмни. Ол иннинэ чисто бэйэм маннык тутан хабаан хайаан били хайыр буолаам дии. Түһэрэбин. Түһэрэбин, хайыбын, фотоаппарат механизмын онно уже бэйэм өйдөөн били кырдык логикабын холбоон диэбит курдук. Оттон ол иннинэ тугунан дьарыктан сылдьыбыккыный? Ол иннинэ Ты дьиҥнэр почти студенческай олоҕум бүтүөҕүн дигинэн дети Азии үлэлих дибитим дирекцияҕа. Волонтер игин туох этэ продвижение этэ. Стереотип волонтердар стереотиптарын алдьатар дьоннор Э наоборот. Били волонтер диэн били бөх хомуйар ин диye курдук. Аны биһи хуох волонтердар диэн доброволецтар ин диэн биһи ол центр арылла сылдьыбыта. Это билигин да үлэлиир баарым баар. Ону волонтердар, доброволецтар маннык мероприятияҕа үлэлиибит, хайыыбыт диэн ол онно үлэлии сырыттахпына үчүгэй үлэһиккин диэбит курдук табаны булар ини дирекция Игорь Детязи үлэлии киирэҕин да диэн ол бэһис курска же үөрэҕим бүтэ илигин өссө үлэҕэ ылбыттара Ханнык үөрэххэ үөрэммит дьүргүн? Мин була үөрэх үөрэҕим идэтэ диэн физик ядерщик. Это чисто документально бади. Та диплом ыллаҕын Диплом ыларын ылбытым аха. Физиканы хатылаабыт киһи хотуроҕатын өйдүү хатаабытым дааны умнар эбиккин. Повторение мать учения диэн хэпкэ этэллэр эбит. Хатылаабатаххына умнаҕын ону маны. Вот. Онтон, конечно, өйдөөн кэлэҕин били. Формаларгын көрөөн хайаан игин. А так олох кыбыс кытаанахтык хатаммат эбит. Особенно активистим буолбахабы. Мин активистим буолаам ди. Свое время диэбиккэ диэри. Ол бириэмэҕэ үөрэх миэхэ хайда эрэ төрдүс курс кэнниттэн уже второстепенно курдук баран хаалбыт курдук этэ диибин. Уже маннык дьон олоҕун Уже бүтэрэн бараммын уже билэр этим. Физик курдук барбак курдук. Это физика үттүнэн барбаппын диэн хайда эрэ уже чувствуйдааммын. Что активист, бля, активистер оннук буолааччылар дьик все били уже понимает, хайра атын урусуаҕайын барых курдук уже. Аны ол бириэмэ уже хэрийбитим быһыла. А то ол дирекцияҕа тугунан үлэлиигин? Дирекцияҕа мин туох ответственный по сувенирный, сувенирка интө. Хакастыгыт, хайыгыт дии. Оннук курдук элбэҕи оҥорор этим. Функциям элбэх этэ. Молодой сүүрүү көтүү барыта. Компания оннук киһи эбэһээт надо А то дьигинэр ынырык махтанабын. Вообще үлэҕэ бүттэртэн. Уоннурук уоһан опыт. Ол ол бириэмэҕэ холоон көрдөххүнэ ынырык элбэх туһалаах этиилэри этэннэр миэхэ то руководителлэр дии. Ол онтон олоҕум тутуллан турарба. Улахан дьоннортон биле биле. Мин аҕата иһин хоох үүммүт киһи буолам дии. Ол иһин дьээдьэлэри көрөн кинилэр хайдах туттан хаптан үлэлии сылдьаллара, хайыылара. Ол иһин көрөн хайаан өйүн санаан оннук үүнэр буолаа дии. Ол иһин, например, ол онно үлэлии сылдьаммын мин ити игин арааһынай структуралар хайдах үлэлииллэрин, хайыыларын, ону-маны барытын көрөн, билэн а так дьигинэр ол онно эмиэ туоҕу толкуйдаан кэлэммин бу кимиэхэ да үлэлиэхпин баарбат эбиппин диэби курдук. Били үөһээ руководителлэр бааллара эмиэ үчүгэй. Кимиэхэ эрэ үчүгэй, кимиэхэ эрэ куһаан диэби курдук буолаа. Мин өттүбүнэн хайдара куһаан диэбит курдук. Ото үөһээ ким эрэ баара эмиэ куһаан эбит дии саныыр этим. А так эмиэ да үчүгэй. Билигин хайда эрэ маннык кинилэр этиилэрин атын туохтук били ылынаҕын. Атыннык. Били маннык ылаҕын даҕын төбөр. Оннуга диэбит курдук били өйдөөн халааһа. Оннук үчүгэй полезный совет курдук буолла. Онон оннук ылынаҕын. Онтон буллаҕына оҥорорун диэн атын бэйэн уже оҥорорун һэ онно опытыран бараҥҥын уже өйгө кэлэр курдуккун тохсун өй өй ханаа буолар буолар санаан уларыйар ханаам уларыйар өйүн санаан уларыйар үрдүгэр кимдэ туруон баҕарбат эбиппин ол иһин творчество өттүгэр били уже фрилансер диэн хаҥырды хэддэн эрэр буолбат бэйэм бэйэбэр үлэлиибин диэн Уже бэйэм-бэйэм баран хаалабын ол кэнниттэн. Фотограф буолуммун. Уже бэйэм-бэйэбэр буолбаады. Ким да миэхэ ким да тугу да укаастаабат диэбит курдук. Чисто есть понятие клиенты. Клиент желаниетын оҥоробун диэбит курдук бүттэ. Уонна руководитель, директор үрдүбэр ким да суох. Ким да эппитин оҥорбоппун диэбит курдук бэйэм баҕарбыппына ол иһин хайда эрэ творческай туоҕум хайыыр. Уһуктубут. Уһуктубут буолбаха харыйдаххына. Оттон биир эмит бириэмэҕэ маннык бу именно фотограф идэтин ылбаккабын өссө ханна үлэлээбит киһигин диэн санаалар киирбиттэрэ дуо? Чэһин эттэххинэ туохпун толкуйдуу сылдьыбытым ол физик ядерщик диэн. Анна улаҕана былаан диэн хайдах этэй? В свое время Обнинск диэн бile город физиков баар этэ дьэ. Это бар. Баарым бар. Ол онно ыыта хатаабыттар хаста дааны. Иккитэ үстэ Аны аккаастыыр Ол үөрэттэрэ ду үлэлэттэрэ ду? Үөрэттэрэ, онтон последующий үлэлии дальше. Армияҕа баран кэлэҕин, ол кэн армияттан баран кэлэн үчүгэй буоллахына били туох Северный доктор бабыр Северный полюс тикеттер били хараабылар бабыр атомный хараабыл. О, онно ылыахха хэптиэбит курдук били Этиилэр киирэ Этиилэр аха. Оннук үлэлиэхтээххин диэн курдук этэ. То били кадрдары иһин набирайды сылдьыбыттар быһыылаах ол бириэмэ физик ядерщиктери матрос абразия курдук буолар кынын баран профессияҕынан больше. Оннук курдук үлэ А так дьикнэр үчүгэй баай үлэ быһыылаах көрдөхпүнэ. Мен онно да тиийдэхпинэ фотограф буолуох эбиппин дии Дии да. Тоҕо диэтэргин биир блогер фотографы көрбүтүм. Атын биллиитэ суох уол. Гынан баран YouTube канал видео гынар эбит. Маннык мелкие будни диэбит курдук. Будни типа ол хараабылтан диэбит курдук ха гынан баран кинини ол хараабылга били иһигэр туох баарын көрдөрбөт таһыгар дьабарын көрдөр үксүн. Оттон секретный им боло Оннук быһылаах. Ол иһин таһыгар сылдьан мин маны хаартыскаҕа түһэрэбин диир. Конечно, техникатын барытын предоставляет диир. Үчүгэй диэн. Конечно, биһи билин техникабыт сыаналаах баабыһын кинилэри көрө-көрө астынабыт диэбит курдук дии. Улахан эһэ мискэлэри түһэртиллэр хайыылар били. Чугас сылдьар. Аха, северный ледовитый уста сылдьаннар. Ону маны моржтай тойдор бэннэр. Больше оннук курдук түһэрэр. Түһэрбитин көрдөрөр. А так үлэлэрин көрдөрбөт. Тугу үлэлиирин көрдөрбөт. Тугу үлэлииллэрин көрдөрбөттөр аха. Просто бу манна уста сылдьабыт. Ханна уста сылдьабыт. Ледовитый океаҥҥа. Мустар быстаргар ол көрөн эһимискэ сылдьабын, маны түһэрэ сылдьабын диэн көрдөрөр. Эмиэ да интэриэһинэй, эмиэ даҕаны мин баар үлэлии тиийбитим үүтэ олорунна. Баҕар эмиэ түһэриэм диэбит курдук толкуйга. Тиһин биир хайдара хаартыска түһэрбитим диэн студенный сылдьаммын эдьиийбиттэн мыльница ылбытым. А то урсык была бэрдэ. Онно одногруппниктарым эмиэ били хаартыска бүтэһик парта доширак сиворовлары диэн түһэрэр. Дьабыддын. Билигин ол кадрдар бааллар? Бааллар, конечно, барыта баар. Миэнэ барыта архив. Вообще тугу барытын түһэрбиппин барытын тугу да хатtarбаппын. Он ханна уураҕыный? Харт. Харттары. Отваһан иһэбин. Не жалко. Это же память. Оннук, оннук, аха. Например, биир уол көрсө өйдүүтүм, бу түһэрэ өйдүүтүм киниэхэ. Ну, ханна эрэ разговор ол бile кэпсэтиибит туохха тиийбитэ. Тохтуллары. Кини хабайбытын түһэрбин удаляйды хана пиндирбит. Тоҕо эт арахсыбыппыт. Ээ, ладно, хаабын дии. Чэ, чэ, Даже оннук ситуация бар баалар диэбит. Түһэрбитим хаҥа бile олох бастакы профессионально түһэрэбин диэн хаҕалаабыт бириэмэнитэ. Онтон эн ол хаҕана тун 2013-тэн да тобу битэрээ сылга да эн ордук били свайбыннай хаамай хыаналаах свайбыннай фотограф диэн аатырар этин дии. По-моему, мин билэрбинэн та ана хим бит анализ оҥоробут диэн курдук ти. Ким хаска түһэрэ сылдьарын курдук. 18-19 сылларга эрийдэххинэ мин сыанабын аһары үрдэппиппин быһыылаах. Ата оннук түһэним. Оттон Конечно. бэйэн үлэҕин сыаналаатаҕын Бэйэм сыанабын сыаналаабытым. Уонна аһары элбэҕи ыллаххына, уопсайынан, наһаа элбэх били хакаас буолар диэбит курдук ти киһи умайан хаалар. Били Төһө даҕаны эдэр, төһө даҕаны движ Париж киһи буоллаххына, хим биир киһи умайар. Творчествота хүтэр, хайыыр. Например, мин дьоннортон обычно свадьбаҕа били хасырда дьэ курдук били хасырда уһуктан тураҕын дьэ сборы невесты тиийэҕин хадара кофе истим вроде бодрый курдук тиийэҕин но бile эдэрдэр ди эдэрдэр били маннык хадда эрэ замкнута инди курдук бастакы хаста чаас арыйыы темата барар ди эдэрдэри маны кэпсэтээн хайаан ону маны хайаан ол онно арыуотах буоллахтарына диэбит курдук обычно конечно эдэрдэр били туохтар элбэх баайы ди хабайба береметир Хыджар хирдэрэ хыджар хирдэрэ толкуйдара толкуйдар маннык элбэх Ол онтугунтан толкуйдаан хайаан ханаархааннар бар тухтары табыллыбакка хайаабакка дии билим оннук арабуаттар хайаабаттар курдук хомуйаан подбадривайда хатыгын диэбит курдук дии. Оннук арабуатахтарына эн эмиэ маннык кыртык хайаан хабыкын Били ханаан түһэр. Ханаан түһэр уже эдэрдэрбин хайдары Үчүгэйдик түһэрбит киһи. Үчүгэйдик түһэрбит киһи диэн это в первую очередь. Онтон били кинилэр били хайдара настроениебар хоһуйун буоллаҕына эн эмиэ санаан түһүөх дьиэ курдук буолаа дии. Ону оннук постоянно оннук толкуйга сылдьан үчүгдүк түһэриэм диэн то конечно уверенно сылдьан түһэрэр кадрдарын үчүгэйдэрин билэҕин но хочется да кинилэр эмиэ үөрэллэрин көтөллөрүн. Хабайбаҕа эдэрдэр төһөнөн үчүгдүк үөрэ-көтө сылдьаллар хайыылар оччоҕуна ыалдьыттара даҕаны төгүрүйэ сылдьар дьонноро бары үчүгэй настроениелаах буолар. Ол хаамы главный. Отто олааты били сыбайбаһыттар энергияларын хабан ылаллар буоллаа дии ыалдьыттара уонна ол оннук же оннук же дальше сылдьаллар. Салгыҥҥа оҕустаран бараллар. Например, Туохтара эрэ табыллыбакка настроениелара куһаҕан иин буолар. Чоҕуна, конечно, эн эмиэ үөрэн баран дьөп буолан, ырбайан баран. Хандар эмиэ кинилэр вроде бы эмиэ подбадривайдыгын хайыгын. Санааларын көтөҕө сатыгын. Но хороҕор табыллыбат. Киһи-киһи араас буолар буолбаати барыта. Онтон мин мин санаабар ити сыанаҕын быспытын диэн ол аата били үчүгэйдик качественно били түһэрээригин хайаатаҕын дии ылынар буоллаҕын дии да ол наһаа элбэх били обработкаҕа эмиэ семьяны ыалы ылан кэбистэххинэ эмиэ онно ыксал тиэтэл да үчүгэйдик оҥорбоккун Обычно бүтэһик сылларга неделя биржа бар буола сылдьан. Билигин да? Тоҕо диэтэргин, например, пятница түһэрдин, киэһэ хаска дыры хвайба бүтүөҕэр кэлэн материалгын барытын быраҕан хайаан суунан тараанын түн икки диэки утуйар курдук буолаан. Суббота сырда уһуга барарга эрэн бүгүн үчүгэйдик утуйан ынньаммакка оһуай баат тиийэн түһэрэрин диэн уже КПД диэн можно сказать КПД мөлтүүр буолбаады төһө даҕаны конечно хороҕор эдэр сылдьан жесткая движка вообще бес да час утуй төрт да час утуй вообще фуф көтө сылдьан үөрэ сылдьан хайы сылдьан Да блин, кырдык уже кырдьан кырдьан хаһан Оннук курдук буолбаады. Биир Антон өссө били творческий киһиэхэ обычно этэллэр будто били дьоннору дьоннорго работу оставь за дверью дома ты другой диye творческий киһиэхэ толкуйдаан көрдөххүнэ оннук буотаҕа Хаддараан иһин биир творческай киһи диэн хэрийдэххинэ кытаанах киһи буолбат буолуо. Мин хэрийдэхпин то. Творческий дьоннор ранимай имбаайалар быһылаах. Мин даҕаны ранимайбын диэххэ дьоннор эппиттэрин хайаабыттарын иһин барытын умна сылдьаҕын дии. Конечно, били сааһыран сааһыран иһэҥҥин кытааттар кытаатаҕын ким эрэ туох эрэ там куһааннык түһэрбиккин хайаабыккын диэтэ ничего не мой человек диэн понятие баар эмиэ не, не всем угодишь на самом деле ол иһин буолааччы настроение эмиэ буорту буолуон сөптүү курдук онно оннук толкуйга тиийдэххинэ ынырык элбэх уоттары билэбин хаҕалаан иһэннэр вроде бы творчески үчүгэйдик түһэрэн иһээн хайаан иһэннэр билэбин то били мин туох курдук буолаам дии били мониторинг куорат иһигэр фото ханнык фотограф кэлэн көстөн таххан эрэрин көрөн монитордаан даже кыстаналлар инди курдук например кисаҥардарын буланнар хайааннар хаартыскаларын быраҕаллар обычно бар кыыстара күнүлүүрэ вот өйдөрө өйдөрө оннук Хэрийдэххинэ диэбит курдук. Атын профессия, бэйэлэрин профессияларын үлэлии бараллар, хайыба хаартыскаҕа түһэрин иһиннэр. Вот. Оннук элбэх киһи элбэх киһини көрбүтүм һэ. Ол иһин этэбин творческий киһи иһин биир били маннык үлэтигэр тиийэригэр туоҕа сылдьар быһыылаах. Дьиэтигэр онно этиспиттэрэ, хайаабыттара, иһин биир настройдара маннык. Күнү быһа дьаһайдьаҕын Күнү быһа дьаһайдьар курдуктар буолуом. Онно хоотоха бэйэм кэргэммин ынырык хайыбын. Улаастыыбын вообще булаҥҥа. Хаһан баар үчүгэй настроение хатарын этэр. Даже били маннык туохха это хомуйуо да били өһүргүм это өһүргүм то хайдах диэби курдук ти оннук таабыт иин буоллаҕына олох биллэрбэккэ ыытар иин диэби курдук үлэбэр үчүгэй настроение барыктаахпа иин диэби курдук жестко онтон киэһэ кэлэн баран уже этэр иин диэби курдук хойутуу этэр иин диэби курдук Үлэм бириэмэтигэр буолбатах кэнники. Билим оннук хыбайба иннинэ хаһан да эппэт тугу даҕаны. Чо баайтык хыллаан ураан атаарын ыытар диэби курдук. Оттон биһи билэрбитинэн Сергей Шарин кэргэнэ Ксения Береговая. Эмиэ фотограф. Оттон эмиэ баҕар фотограф буолан кини эйигин өйдүүрэ буолуо. Үксүтэн оннук буолуо харинахына. Хин биир билэр тугу толкуйдурбун хайырбын ол барытын үчүгдүк билэм. Бэһэр баскы годовщина буолбута. Бес сыл. Да, эҕэрдэлиибит. Вот. Хайдах үөртүн? Хайдах үөртүн? Романтик киһи. Атта биһи семейный кругу. Биһи олох ону-маны сөбүлээбэт эбиппит диэн толкуйга киирбиппит. Улахан пышный бырааһынньык оҥороһоммут, тойбут, байбыт. Оннуга сөбүлээбэт эбиппит. Тихо, молча, спокойно диэбит курдук. Даже Кругу семьи диэбиккэ диэри дьоннорбут нарядный баайын кэлбиттэр бүттэ биһи вообще спортивный таҥастаах дьиэтиммит. Туттах кэргэнниитин диэбиккэ. Быта баран рестораҥҥа хырбытыгар диэбиккин. Жестко киэргэммиттэр хайаабыттарын биһи таҥаспыт саппыт иин. Улахан хайда эрэ өттүн иин көрүммэ курдук эбиппит. Улахан, ну, зачем диэбиккэ диэри. Кэргэнин фотограф эйиэхэ хаартыска оҥороргор, обработкалыыргар көмөлөһөр дуо? Оҥорорбор, оҥорорбор, то барытын бэйэбит оҥоробут. Бэйэбит, то есть кини бэйэтэ обработкалыыр, мин обработкалыым бэйэм. Көмөлөһөрбүт диэн бэйэбиттэн сөбүлэһэбит. Бучуйдуу, бучуйдуу, бучуйдуу. Бу түһэрбитим үчүгэй дуу, бу түһэрбитим үчүгэй. Онтон иккиэн бииргэ мин маннык коллаборация курдук үлэлиигит дии. Онно хайдах үлэлиигитий? Хайдах сүбэлэһэн? Обычно оннук үлэлиирбиттэн мин көмөлөһөрүм диэн там уот тутан тойбай курдук. Так чисто түһэрэрин полностью Кири түһэрэр. Редко хаятчыбыт. Билим биир съемканы бииргэ түһэрбит Хөп-хөп. Онтон эн кэргэҥҥин түһэрэргин сөбүлүүгүн быһылаах дии оттон маннык кинини модель курдук ордук хайыгын ылынаҕын быһылаах дии коллега курдук буолбахха да онно хайдах үлэлиигит онно туох эн эн була например олох фото мин эйиэхэ то били фотограф быһыытынан аһыртаҕым дии оттон онно Ола маннык инник тур, маннык тур, инник гын, инник маннык гын, ол онно баран тур диэн били ыйаҕын кэрдэҕин диэт да фотограф быһыытынан онтон эн кэргэҥҥин кытары үлэлииргэр хайдах үлэлиигин Кырдык мөҕүллээччи иннин. Мин ол былааныгар туох оҕуспун, кытаанах оҕуспун, например, да. Кини били хаартыскаҕа түһэрээччи диэн курдук атын это уже билиэхтээх той бой Ороҕор атаахтыыр. Командование диэби курдук. Эс билиэхтээхин оннук мөҕүллэр иин курдук. Так, в принципе, нормально. Хайыр, позиңныр хайыр диэби курдук. Барытын приблизительно хатыр быһым улахан этерим да. Та биһи үксүн ыксабыл курдук. Кэллибит түркүмэтик түһэртүбүт бардыбыт ини. Олох ыныр көр хаартыска түһэрэрин редко түһэрээччим. Это билмэбит. Биир час ини. Түһэрэ. Обычно биһини түргэн оҕус буолар. Кэлэбит үчүбай уот үчүбай уот көрдүбүт, үчүбай маннык түһэрэр сир көрдүбүт. Турурдум, түһэртим бардыбыт дии курдук. Хөп-хөп. Онтон билигин буоллаҕына более отол свадьбалары неделя биирдэ эрэ ылабын диэтин диэт да. Аха, онно билигин буоллаҕына ордук били ааспыкка эппитин курдук остуол аһыылларын иин түһэрбэппин, ордук били туохтарын түһэрэбин диэбитин дии билигин. Кырдык Уларытыахпын баарабын да диэбиккэ дылы дии. Хаһаайба түһэриитэ а то бу бу сыл үчүгэй дииллэр уолаттар мин кэпсэтэбин дии уолаттары кытта. Уолаттар бу сыл олох үчүгэй баайалар. Эдэрдэрбит бары били эдэр оҕолор бу билигин уже примерно толкуйдаан көрдөххүнэ 2000 сыллаахтар хаһаайбалаан эрэллэр диэбиккин. Там редкость тоҕуһун тоҕуһун сыллаахтар аччааннар 2000 сыллаахтар эдэр оҕолор бу баады. Көрүүлэрэ, тойдоро-байдара уже атын. Арыы современный хаос дии, аныгылыы көрүүлээхтэр. Аныгылыы көрүүлээхтэр, аха. Хамсаналлара, хайыллара барыта быдан атын. Тоҕоһун устуулардаахтар да. Вот. Ол аата аһаҕас буоллахтара дии. Быдан аһаҕастар, аха. Быдан аһаҕастар, онтукайдара, мантыкайдара, били пышные платья индиэннэр дии. Уже аччааннар, более тонкие, изящные диэн курдук. Оннук туохтар бараннар үчүгэй оннуктары түһэрэр киһи астынар диэбиккин вот ону мин ол 18-19 сылга идеям ынырык элбэхэтэ оннук түһэриэххэ хайыахха ону били үлэҕин сыаналааҥҥын кырытык атын атыннык сыаналыыр буолаан дии Биир паараны кытта кэпсэтэ сылдьыбыт. Өр билим өр бай хыбай бабарын түһэрэр туохпутун хайаан-хайаан даже хынатын эппитим хайаабытым инде курдук буолла диэн өр бай кэпсэппиппит идея барбын барытын бу маннык түһэрим маннык даже маннык уруһуйдаан хайаан барытын биэрбиппин кэнниттэн короче онтон бастаан сүтэн хаалбыттара чэ толкуйдуу сылдьабар быһылаах диэбитим онтон буоллаҕына онтукайдарым эчэ ылбат эбиппит диэн буолбуттара. Чэ ладно диэн. Мин. Оннукка хайааччым, улахан кыһанааччым хоһо диэбит курдук. Онтон биир ыйын ый буолан баран көрөбүн, мин баҕарбыт идеябар примерно майгынныыр. Конечно, не тянет, как я хотел. Көрөбүн местный фотограф. Даже түһэрбит түһэрбиттэр Даже били мин идеям фотошоптаан маннык туруоруум хайыам ин диэбит. Туоҕа барыта короче аха. Аны оллоҕуна били толкуйдаан көрдөххүнэ оказывается ол дьоннор идеяҕын барытын ылбыттар. Онно оллоҕуна атын сиргэ тутна это атын киһиэхэ көрдөһөннөр дии. Чэпчэки сыаналаайын булубаар. Возможно. Ону аатырбыт диэн буолта. Простой ол То били начинающий быһылаах аны түһэрбэ хайаабыт аны хадда эрэ хуруйаары гыммытым ол дьоннорго. Аны кинилэр иим аватаркаларын иин көрүм билем. Чукуска кып-кыркыйбыттым. Ким тугу гына дьар барыта биллэр. Барыта көстө дьара. Аха, ну көрөн, ча ладно дьаһана курдук. Ол иһин билигин оннук-маннык толкуйдаабыт тойбун майбын улахан хаҥарбыт буолааччым. Кэпсээбэккин. Кэпсээбэппин. Һылайбын иннинэ оннук түһэрэр үчүгэй баай. Тоҕо диэтэргин һылайбаа кэлэргэр уже билэр дьонноргун дара улахан хайаан үөрэн көтөн кэлээн эҕэрдэлээн онтон били ЗАГСка сразу ыҥырабар дии. Эн хаһан да көрбөтөх дьонноргун кэлэҕин уже маныаха дьонноргун арыйыаххын хайыаххын наада бириэмэ кыратык барар. Онтон эдэрдэргэ быдан ордук буолаа дии. Уже билэр хаартыскаҕа түһэрэ сылдьыбыт киһилэрин көрсөр день в день свадьбы уже хаддары билэр киһин кэлэр курдук буолаа. Будан ордук оннук үлэлиир тоҕо дьэтиргин свадьба күнүгэр уже кинилэр атын өйдөр санаабаратын буолна. Чөй баа. Кичик ол ол өттүнэн арыйарга билиһин биир киһини арыйар курдук буолан тахаан булаа дии. Но онно онно сен психолог быһыытынан эмиэ үлэлиэххин наада буолбат да арыйарга хайыр. Ка төһөрөр дьоннор өттө үксүн оннук силлэр. Психолог өттүнэн ордук буолуохунан. Мин, например, билигин дальше туохха үрүн икки икки толкуйдаахпын буолар. Кырдык психология өттүн үөрэтиэхпин баарабын. Киһи үчү байды. Кэлэҕин карточка, психолог карточка Билин киһини обычно вопрос ыйтаан хайаан психологка хайы келлер, ону муну кэпсии келлер. Тым яханны кыргыттар баалар. Ону маны кэлэн кэпсиир Интэриэһинэй баастарга Онтон билээн психологтар хайыбары правильно направляйдылар бит. Хепкен хайаан береллер. Ыйан береллер. Ыйан береллер. Керден береллер, аха. Это кердерим киһи Ыйан береллер. Ыйаларын ыйалар. Аны каддар оннук Балыктыырбын сөбүлүүн диэтин, айылҕаҕа сылдьарбын сөбүлүүн диэтин. Онно эмиэ оттон хаартыскаҕын тута сылдьар буоллаҕын дии, фотоаппарааккын. Хо балыкты барар хо. Хаалларын кэбиһэн. Ата ол оннук сылдьаҥҥын хаартыскаҕа түһэрэҥҥин маннык мүччүргэннээх сырыы диэн баар да эйиэхэ? Например, то ууга түһэрбиппин диэн барда. Бу маннык бу маннык дириҥ ууга киирэн түһэрэ сылдьыбытым. Онно холобур обраһын ханна турарый? Таска турар да, биэрэккэ турар да? Хо-хох, наоборот, бэйэтэ ууга турар ба. Бэйэтэ эмиэ ууга турар. Били уһун длиннофокусный объективым хохпа. Это просто илдьэ барбатаам. Толкуйдаабатахпын диэбит курдук. Маннык чугастан туох сакааһатай? Туох творческай съемка этэ Моделим дядя этэ Вася Лисица. Кини полностью көстүүм. Маннык дьиннээх хаалтыһа хаалтыһа маннык Бабочкалаах. Хэлэппэлээх көстүүмнээх ууга киирэн турар. Бэйэм туох да бэйэм биэрэктэн туран түһэрэрим хайда эрэ туох эбит. Аһары үөһээ инди курдук ти. Хайахпына эмиэ эмиэ ууга маннык киирэммин түһэр түһэрбитим. Хата кырдык ардыах ыйын курдук этэ. Оннук киирэн түһэрэн Сайын да Аха. Интэриэһинэй баайта. Ууга оннук хаһан да түһэрбэтээм. Вот. Өссө интэриэһинэй съемка бар дии. Элбэх ба свадьбаҕа биир кыыһы Булатиятын подругата били маннык дымовой шашка барбыта. Дымовой шашкатын маҕам невеста Булатиятын борты гынан кэбиспитэ кып-кыһыл муннук. Хата сүрэх курдук этэ. Аны подругалара түргэн токкуйдааннар. Мин вообще мен бастакыбын оннук буолар. Дөйөн баран турабын бутта. Подругалара хата кыһыл помада таһаран баран сүрэх руһуйдаан баран стереокка хаайан баран күлэ күлэллэр. Күлэллэр бутта. Оттон свайбалааччы кыыс хайаата? Баста ыты ыспыта уһулаах бастаан. Антон подругалара решайдан көсүтэ. Быһааран көсүтөрүм. Фук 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 фук. Хата үөрэн баран дальше баран. Банкетный залыгар оннук киирэн кэлбитим. Дьоннор бурум соһуйан хаалан. Хай бу туох буолбут түрен дьиэ курдук бутта. Ча буолуон дьэ. Хата үчүгэй баайдык оннук бу маннык туохха эмиэ оннук подругалар бааллар үчүгэй баа. Дьүөгэлэр. Туох били толкуйдаан хайаан настроениетын ситуацияттан тахсаллар буоллаа дии. Настроениетын көтөхпүттэрэ үчүгэй баайдык. Чэ бэт. Онтон билигин ити улахан дьоннору түһэрэргин дьэ биллибит дии. Оҕолоруттан Оҕолору түһэрэҕин да? Олох билим оннук newborn диэн бар, кып-кыркы оҕолор. Э, ну куттанабын. Ответственность дигинер. Кып-кыркы оҕону Таҥыннара таҥыннара сэлиитин хайыы хайыы түһэриэххин наада. То, конечно, дьоннор барын үөрэнэн кэлэллэр оннукка. Этэллэринэн барын оннугу түһэрэн ынырык элбэх киһи ыйытар, конечно, э, ох Бу дойдуга на самом деле это будет вообще түһэрэрим диэн барытын түһэрэбин. Сөп. Олох барытын түһэрэбин, но хаамай түһэрбэтим диэн ол оҕолор. Оҕолор. Билет newborn. Newborn. Кыракый кыра хаҥа 14 эрэ күннээх оҕолору түһэрэллэр. 14 14 күн иһигэр били оҕо этэ уҥуоҕа хаан барыта пластичный баайбыт. Ол иһин били маны кып-кыргы оҕолор маны Кокоҥҥа иин уулу-уулулар иин түһэрэллэр. Бараҕаттыы-бараҕаттыгар били массажист дьээдьэлэр медиктэр көрбүтүм. Хауох көрбөтө. Хабыс саҥа төрөөбүт оҕону били маннык эрийэллэр. Эрийэллэр хайыылар эбитти. Аны көрөн баран соһуйбутум. Оказывается, туох да буолбат эбит оҕо. Илиитин маннык токурутта хайа, оказывается, нуктар эбит дии санаам соһуйбутум ай. Ол 10 күн иһигэр бастакы төрүөҕүттэн. Онто оччоҕуна сүүрэ сылдьар оҕолору түһэрэҕин буо дии? Аа, ата арааһынай буо. Атаах паай оҕолор баар буоллар. Аныгы оҕолоруттан атаах паай бар дии көрдөххө. Тоҕо буолуй? Билбэтим. Аһара атаахтата олор быһыылаах. Хэриннэххинэ. Воспитаниета буолуо. Ото эн төһө атаахтыы иитиллибиккиний оччоҕуна? Мин да. Толкуйдаан көрдөххүнэ кырдык эмиэ да атаах атаах диэн бодох ханна эрэ туох оҕо сүбүппүн туох дииллэрий наһаа конечно чыпчахайынан төһөлөөх таһыллан кэлбитим дии курунан кипятильнигинэн табаҕынан таһыллан кэл постоянно ылбакка конечно время от времени миэстэҕин буллараллар этэ дии миэстэм буллараллар Куотарым куотар этим. А так, конечно, бэйэм эппэр чувствуйдаан кэлэн хин кытаанах оҕустук. Это наһаа да кытаанах буолбута. Просто чё баайты киитиллэн кэлбит эбиппин. Толкуйдаан көрдөххө. Вот. Ничего. А то уонна били эйигин арый свободный соҕуска ииппиттэр дии санаатым дии билигин бу кэпсэтиибит кэпсэтэн бараммын да холобур көрүүн буоллаҕына например ити эн физик буолбатаҕын эбит ядерщик да холобур мааман оннук хайдах оннук бу үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын үлэлии бар иҥин диэн сөп этэ буоллаа дии эйигин буоллаҕына свободное плавание ыыппыт уонна туппатах быһыылаахпыт да Үчүгэй дии. Дьигинэр аһара киһини били маннык киһи Вообще киһи киһи дии. Бэйэтэ чувствуйдуур ханна барарын. Айылҕатынан кытта мин толкуйдан көрдөхпүнэ. Били киһи айылҕатын чувствуйдаатаҕына табыллар киниэхэ. Барыта. Аха. Били толкуйдаан көрөөччүбүт. Эт бу киһи хайдах вообще маннык олорору диэби курдук дии. Ол киһи, возможно, бэйэтин туоҕар олорор ол. Булан миэстэтигэр олор. Булан миэстэтигэр олорор. Например, ди. Хайдах аһы вообще бу инник үлэлии сылдьаҕытый ин диэбиппай дьоннор баалар ди. Аннук бааллар. Хайдах тоҕо ин диэбиппай бээлэрин со своей точки колокольни көрөр курдук ти. Баҕар кинилэргэ олох атын буолуо. Кинилэр ол бээлэрин хаамы сөбүлүүр миэстэлэригэр олороллор ол. Антон да, конечно, баалар дьоннор. Олох не в своей тарелке. Мен толкуйдаан көрдөхпүнэ, сөбүлээбэт буоллаҕына, тоҕо тулуйан олорор диэн бар дии. Конечно, бile. Дьоннор баалар дии. Били туох дьиллэри олох до конца тулуйан баран олороллор. Олох. Конечно, то баар сыһа болу. Хөбүлээп булаатта баран баран бээтим туоҕун булуохтаах буолаа диэбит курдук. Хайысхатын. Аха. Бээтин уолун суолугар буон турунан барын хептаах дьоннор бааллар. Конечно, элбэх киһи буолаа Но хайда эрэ олороллор ба. Вот ол иһин мин миигин босхоҕо ыыппыттара диэн үчүгэй. Үчүгэй. Үөрэбин онтон. Миигин ким даҕаны маннык олох баттаан туран онно бар үлэлээ той-бай диэбэтэҕэ. Бэйэм наоборот оннук баттабылтан куоппут курдук киһи буолаам дии в свое время. Эмиэ да үчүгэй ба? Тугу баҕарбыппын оҥоробун диэбит курдук дьигинэр. Ото оннук буолуохтаахпы киһи диэн да? Та дьигинэр. Биир өттүттэн көрдөххө. Биир өттүттэн көрдөххө оннук аха. Онтон холобур буоллааны ол оннук ылан көрдөххө оччоҕуна эн малтан-салтан тутулуга суох киһигин да? Дьигинэр де. Дьигинэр суох. Дьигинэн суох. Ыллым турдум бардым. Ыллым турдум бардым. Дьигинэр билигин эмиэ даҕаны оннук буолуохпун сөп. Хан ханна баар хан баҕардым да бара туруохпун сөп буолаа Хахалар дьиҥэ тукуйдаатахпын барар сирбит элбэх хатас тиги көрө-көрө барар сирбит элбэх буолаа ханна баар барыахпытын сөп конечно блин туох барыта туохтаах табыллыан сөптөөх диэбит курдук. Чантом эмиэ били фотограф бытыгар киириэххэ да эдэр бу фотограф буолаары сылдьар хаартыскаҕа түһэрэрин сөбүлүүр дьоҥҥо тугу баҕарыан этэй? Камераҕа. Дьигинэр хаартыскаҕа түһэриххитин баар буолхатына боруобалаан көрүөххэ наада бастаан. Хаартыска диэн бары чубатык токуйдулар дии. Э, да эн сэнниин нормальный баайбыт диэн диэкин. Эми фотограф буоларым диэн курдук дьоннор баалар дии. Как бы тохча опыт ба. Оннук бу. К этому дьоннор химмээнэ хааман тиийэллэр. Сразу обычно хаһан баар маннык этээччим. Тоҕус этээстээх дьиэҕэ таххаргар лифт хоп була хайдах таххаҕыный диэн. Лестницанан хааман хааммыта. Ол курдук эмиэ примерно. Просто опыт опытым буоллааны лестница ступенькалара буолар да? Примерно. Примерно бывает. Но тут есть понятие эн куобахтаан таххаҕын дуу биирдии хардыылаан таххаҕын дуу или биирдии ступенькаҕын хардыылаан таххаҕын дуу киһи хайдах ырааһа-ыраас буолуо киһи ис туоҕа дууһатыттан например бытаан хаҥастаннар бааллар ынырык түргэн дьоннор бааллар сразу братан ту-ту-ту-туш гынан иһэллэр киһи атын атын буолар дии ынырык түргэн дьоннор бааллар бытаан дьоннор бааллар ким эрэ кому-то комфортно спокойно үлэлиир ким эрэ ынырык элбэҕи баҕарар ол все и сразу все и сразу дии түргэн баайдык гаастаан иһэр дьоннор бааллар ону ол уже тохсус этээскэ таххарын например тутулуктаах понтон ким эрэ ыксаабакка таххар ким эрэ резко таххар түргэн соҕустук таххан иһэр дии ону оннук көрүөххэ наада примерно эн карьер карьерный туоххун хаартыскаҕа бараргар дии ынырык элбэх киһини көрүстээм дим бу Дьокуускай иһигэр элбэх киһини көрсүбүтүм мечтайдаабыт маннык фотограф буолуом оннугу түһэриэм маннык хайыам оннук аатырыам хайыам диэбит киһини ынырык элбэҕи истибитим но по крайней мере улахан аатыра иликтэр дьиэ да улахан аатыра иликтэр кинилэр баҕарбыттарын курдук кинилэр баҕарбыттарын курдук туох да улахан буола илик диэн курдук хаамый билэрим диэн например Владимир Мункуев диэн режиссер бар да кини мин хаҥалаан эрдэхпинэ кини манна Дьокуускайга баарта кини эмиэ үчүгэй сөбүлэри биэрбитим миэхэ. Эн буоллаҕына диэбитэ. Кини билин, например, Москваҕа тиийэн режиссураҕа үөрэнэн хайаан дии, били манна сылдьан толкуйдаабыт толкуйдарын кини нараатах тиийэн как фурор курдук оҥорбута. Һэ? Биһиэхэ манна этэр этэн туутун. Хатылаан этэр этэ биһиэхэ. Маны оҥоруохха, маны оҥоруохха диэбит курдук. Ну биһи дьоллохтор ол биримэ хаҥардыы өйбүт санаабыт хатта эрэ били бытааран диэбит курдук дии. Ой, хатта эрэ ой диэбиппит баайдык дии. Биһи этэрбитинэн ол биримэ маннык этэ. Эс бүтүрэйин диэбит баай курдук этилэр, ха? Например, били хамаандаа курдук үлэлиир буолуохпут уоттар, например, этэллэринээн игин дии. Эс бүтүрэйин диэбит баай курдук, ха? Онтон кини анараатах диэн чуобаайдык оҥорбута барыта. Кини эппитэ туолбута диэбит курдук, ха? Даже ол биримэҕэ эппитин иимин тутуһаммын, хайда эрэ эмиэ миэхэ туох эрэ эмиэ табыллыбыта диэн курдук. Били олорон мээнэх кэпсэтэр буолуохпут. Онно кэпсэтэ баран, ону маны советтаабыта, сүбэ биэрбитэ, хайаабыта. Ону оҥорбутум үчүгэйдик табыллыбыта диэн курдук. На самом деле. Аны атын туохтарын улахан туохтары опыттаах дьоннору кытта кэпсэтэр эмиэ үчүгэй баай. Эмиэ сүбэ биэрэллэр. Возможно, сүбэлэрэ ханна простой курдук. Ону оҥордоххуна, олох маннык вау баай курдук буолан таххар дьиҥинэр. Киһи маннык көрөрө атын-атын. Например, ди бу биһэ хаартыскаҕа түһэрэр дьоннор көрөрбүт, толкуйдуурбут олох атын. Биһэ хаартыскаҕа түһэ кэлэр дьоннор, кинилэр толкуйдууллара хайыылара эмиэ олох атын. Мин, например, туохха үөрэниэхпин баарабын билигин вообще бу бүтэһик биримэ толкуйга сылдьабын дии киһи кэлэр бытта кини хайдах баҕарарын көрүөхпүн баарабын олох үчүгэй баайдык хорохтор например били референс диэн бар дии результат картинки хайдах көрөн буолуохтааҕын Хорохтор аһары маннык туоҕу ыытааччы бар. Туох дииллэр били Анджелина Джоли Брэд Питт диэп ди. Аһара маннык улахан планканы туруора Аһары план улахан планканы туруоран күһэллэр бээлэригэр онно миигиттэн кэтэһэллэр диye курдук. Но это же как бы не только моя работа. Кинилэр бээлэри мен оннук буолуохтарын надо. Бэлэмнэрэ, тойдоро, байдара оннукка тиийиэҕин наада. Возможно, и финансово, материально туох эрэ маннык бэлэмнэнэннэр да. Онно мин баҕар тугу эрэ иһин хайыахпын сөп. А максимально мин лично туга да суох на пустом месте кинилэри оннук оҥорон таһаарар. Это ыарахан. Вот. Ди? Ону хаҥа бу били хаҥалаан иһэр оҕолорго ди. Кинилэр ол оннук, например, референс ылан бараннар оҥордохторуна, возможно, туох эрэ табыллыан сөп. Сөп. Но Хэрэйдэххинэ эмиэ ыарахан. Тоҕо диэтэргин ол онно дары кинилэр эмиэ тиийиэхтэрин наада толкуйдаан. Тоҕо диэтэргин хаҥардыы хаҕалаан эрэр дьоннор обычно оннукка оннук толкуйдара суох. Бэйэбинэн билэбин дии. Бэйэбинэн билэбин аха. Бэйэбинэн буолуо вообще просто мин мониторингнаан билэбин. Команда диэн надо уопсайынан. Хаҕалаан эрэр оҕолорго, например, стилист, визажист, возможно, бээлэрин же уровеннаах хаҕалаан эрэр туохтар диир курдук да бары биир туох эрэ биир биир уровеньга сылдьар биир биир команда команда диэн туох буолар команда бөлөх бөлөх биир бөлөх кытаанах бөлөх буоланнар бары бииргэ маннык хамсанан бардахтарына туох эрэ табыллыан сөптөөх курдук улахан биир улахан улахан уровеньга таххан хайаан һэ вот например начинающий фотограф очень опытный визажист, очень опытный стилист им буоллаҕына табыллымыаҕын һээ биир волнаҕа буолбат буолуохтара ди. Кинилэр анарааҥылар требованиялара били көрдүүр результаттара атын аны ким эрэ хатаан хайыа или например ынырык крутой фотограф ынырык крутой стилист буолуо антон визажиспыт например мөлтөтөн хаалыаҥ. Оннук курдук хайыылар, ыарахаталлар, хаҥалааччылар. Ол иһин хатта эрэ санаатахпына бары биир бөлөх буолуннар бары бииргэ хаҕалаан кыра-кыралаан көтөҕүллэн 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 ынырык мощный буолуохтарын сөп. Команда буолуохтарын сөп дьаһыалай. Через там год, через два-три олох ынырык успешный крутой буолуохтарын сөп курдук. Мен холоотохпуннук Например, биһи билигин пространствоҕа эдэрдэри ыламмыт хайыннарабыт ти. Үөрэтэҕит. Аха, үөрэтэн хайыннаран бэйэбит кынаппыт анныгар илдьэ сылдьаммыт. Онтон кыра-кыралаан хакаас биэрэн, хайаан, уже улахан хакаастарга илдьээн иин диэбит курдук. Онтукайдарбыт, например, уже тупсан, тупсан, тупсан хаартыскалара үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй буолан иһэн диэн курдук. Биһи эмиэ кыра-кыралаан үөрэтэр буолуохпут. Кинилэр биһиэхэ оҕо курдуктар. Вот. Оттон холобур ол оннук хамаандаҕа киирээри гыммыт оҕолор бааллара буолуо дии эһиэхэ пространствоҕа Ааҥҥы таһаҕас дуу, эбэтэр тугу эрэ собеседование барахтарына Берими беримиттэн хайыбыт ыҥыртыгыт. Аһар элбэх киһини хайаатахпытына эмиэ сыыһа. Биирдик килиэ оҥону ылан баран маннык Качественнайдык. Качественнайдык хайыннарар быдан ордук. Чыымынырга элбэх киһини ылан баран ханта эрэ билимин. Оттон бэйэн буллаҕына маннык үөрэтэҕин да? Үөрэтэ. Кынан баран билим индивидуально үөрэтэр ордук дьаһанаатым. Кынан баран сыаналааҕын сыаналаах, но индивидуально киһини биир кэпсэтэр бумаан дьэ. Эн көрөҕүн уже киһини кини хайдах түһэрэрин, кини хайдах баҕарарын, анализтыырын, хайдах баҕарарыттан эн киниэхэ маннык именно отталкивайся гынаан диэби курдук. Онтон это били маннык тэринэҕин чуубаайтык. Кини именно тугу эрэ чуубаайтык түһэрэрин, тугу эрэ маннык туох эрэ үчүгдүк табылларын ону баттааҥҥын таһаараҕын иин диэби курдук ха. Например, тугу эрэ табыллыа буоллаҕына ол табыллыбатын эбэҥҥин, ол үчүгдүк табыллар туоҕар тупсараҕын иин диэби курдук. Ону уже көрөҥҥүн хайыгын индивидуально. Индивидуально. Быдан индивидуально буолайыт да. Быдан ордук. Киһи өйдүүр уонна мин обычно конкретно ыйытабын. Билбэт буоллахха ыйыт, эт, кыбыстыма. Кыбыстабар дьиннэр. Билбэттэриттэн кыбысталлар. Даже аха билбэттэриттэн кыбыстабар. Миэхэ хаччы төлүү-төлүүлэр өссө биллим иин диэбит курдук. Тох хаччы төлүү диэбит курдук. Зачем миэхэ ол надо да диэбит курдук. Ладно, типа туох курдук бу? Туох силлери билэ. Визуал курдук. Это бля, хаччы төлүүлэр диэн миэхэ мин үлэм бу. Аны визуал курдук. Но хочется такиннэр полностью өйдөөтүннэр гына, чтобы с результатом ушли. Ону олоҕуна кыбысталлар ини. Олох баттаан тураҥҥын. Билбэт эбиккин бытты дьибин. Аат да билбэппин ини. Чаава хаҥаттан хатылыахха бу маннык аны өйдөөтүн да олох били өйдөөтүм диэбитин кэнниттэн хоруйан домашнее задание биэрэн баран оҥороор Мөлтөх оҕустук оҥорон кэлбитин кэнниттэн өссө биирдэ маннык примерный оҥорон. Олох качественнайдык үөрэтэр эбиккин дии. Оннук эрэ хатанан хаалар буолла киһи өйүгэр. Чтобы оннук буолун гына тирби гынабын. Ото инникигэ Сергей Шарин туга фотошкола тэгин диэн бар буолуо да? Э, хоохони. Нахан ол бэйбин маннык тох силлери нуччу нуччу скромный диэн хахыл хайдах буолар скромный аха ис кирбэх бэйтигэр аха хөп өйдөөтүм та скромный скромный аха ол бэйбин түөскэ хаайыммаппын аатырбыппын иин диэн могу даже сказать не особо-то и типа хочется больше конечно блин быдан аатырыахпын баарарым баҕарабын ис санаабар. Но олох, чтобы, блин, кричать об этом, я не могу. Скромно просто двигаюсь типа курдук. Главное, чтобы людям нравилось мое творчество. Хочется, чтобы люди радовались. Үөрэ көтөһөртүннэр, хаартыскаларбын көрө-көрө астынныннар. Ну, зачем мне там многое надо? Главное, үчүгдүк үөрэтэр буолуохха үчүгдүк үөрэт, чтобы киһи үчүгдүк үчүгэй хаартысканы түһэрдин гына. Билигин буоллаҕына хайдах съемкалары оҥороргут сөбүлүүгүнүй? Билигин барыта бэлэм ииннэ. Кэллин ыллыҥ Кэллим, ыллым, түһэрдим, бардым иннигэр. Это ол сайынын туох силлэрий? Оннук үчүгэй. Үчүгдүк бэлэмнэнэн хайаан даже хайдах туруораргын, киһи таҥаһа, өҥө хаба хайдах өҥнөөх буолара, ханнык фоҥҥа барара диэннэр улахан продакшннар оннук толкуйдаан түһэрэллэр буолаа дии. Игин оннук буолуохтаах ба. Биһиэнэ обычно туох биһиэнэ барыта сүүрэн иһэҥҥин билиманык билэҕин моделин хайдах таҥастаах хаама сылдьарын иһин курдук. Ол таҥастаах хаама сылдьан хаама сырыттаҕына о бу чуйбай сир баар эбит барсар били кини таҥаһыгар маннык түһэр сирдэн онно туран баран түһэрэ ончо били маннык уотун-күүһүн барсар. Оччоҕуна үчүгэйдик тахаар диэн курдук. Барыта на ходу сүүрэн хааман иһэҥҥин көрүҥҥүн толкуйдааҥҥын аһаа. Онтон маннык олох били бэлэмнэнэн маннык кэлэн бараҥҥын хаартыскаҕа түһэрэр олоҕур. Инники уже кэпсэтэн бараҥҥын. Аха, дьигиннэр оннук буолуохтаах буолуо дии. Хороҕор буолар. Но хатта эрэ миэхэ эмиэ хороҕор оннук куһаҕан эбит. Творческай киһи быһыытынан көрөргө да. Хадда эрэ били маннык на ходу толкуйдуур эмиэ дьигинэр үчүгэй. Били хаһан кэпсэтэ сылдьыбыппыт ыараханы табабын диэн. Ыарахан табарым диэн эмиэ ол на ходу оҥорорум буолуо дии. На ходу эн үчүгэй хаартыска оҥорорум быдан ордук нежели уже бэлэмҥэ кэлэҕэм кнопка баттаатым бардын диэбит курдук. Ол быдан туох. Онно эн модельгын раскрывайдыхын сөп. Модель арыйарын быдан ыарахан буолуон сөп. Барыта бэлэм турар, модельгын хатаан арыйан или арыйан. Оннук курдук. Ото ити Сергей Боллаана ити били ханатан истин ити ыарахан диэн да. Чэ ити өттүттэн кыратык кэпсэтиэххэ эрэ. Эн Боллаана куруук маннык ыйааһыннаан көрөбүн диэбитин дии. Уонна биирэ чэпчэки буоллаҕына түргэн соҕустук били оҥоһуллары талбаккабын ыарахан өттүн талабын диэн да эппитин дии. Ол аата буоллаҕына бээҕин бэрэбиэркэлиигин буо да онно. Отто бэрэбиэркэ диэн буолда. Билэр буолам Уже билэбин. Эрдэттэн толкуйдаан билэбин. Ыараханы таллахпына инним дики да. Инним дики били. Бу ыараханы таллахпына быдан үчүгэй буолуо курдук. Например, сорох съемкалар баалар дии. Ыарахан съемкалар ценятся. Ценятся диэн сахалыы ыйааһыннаналлар инньэ курдук. Быдан ыарахан съемканы оҥордоххуна дьоннор быдан көрөллөр бывает то, что это били маннык ыараханы түһэрбиттэр, чубайтык түһэрбиттэр диэн курдук бывает. Например, онтон чэпчэкитик түһэрдэххинэ чэпчэкитик түһэрдэххинэ эн исполнениеҥ туох буолуохтаах туох дииллэрий үчүгэй буолуохтаах раскрыть человека били туора внутренний мир Да, соҕуруу Европаҕа фотографтар выставка оҥороллор дии бэйэлэрин хаартыскаларынан. Эйиэхэ оннук игин туох баар да? Мин Идея диэххэ. Баарым баар. То пока проекторым барыта туохтар. Түргэн буолбатахтар. Долгосроктар. Үксэ барыта. Хас да сыл мунньуллаан хайаан баран оҥорорун оҥоруом хойутуу. Өссө үс төрт сыл курдугунан һэ. Гынан баран биир выставка оҥоро сылдьыбытым НХМ-ҥа отчетнай курдук этэ. Отчет 17 сыллаахха. 17 сыллаахха международный форум молодежи бара сылдьыбытым дии. Эмиэ хаска барбытым. Просто заявка биэрбитим фото үттүнэн. Эмиэ интэриэһинэй үчүгэй этэ. Кырдьык тахан даже сцена выступайдаан ылбытым индия курдук. Это выступайдым да мэнэх кырдьык. 2-3 мүнүүтэ кырдьык тахан ылбытым. Биир фотограф чүөчэҕэ вопрос ыйыппыппар көрөр ба биир азиат оборорбутта бile маннык элбэх паай барытын нууччалар инньэ атын омуктар ха биир азиат оборорбут тугу эрэ нуччу кыыһа этэ ол иһин нуччалыы вопрос ыйыппытым аны көрөн баран миигин интириэһиргээн ыҥыран ыҥырбыта тоҕо эрэ бары европейстар иһин олорбуттарын ыҥыран ылан ол хантан сылдьаҕыный иин диэбиккитин аҕа эттем оо иин интэриэһинэй баайын диэбиккит эппитэ аха кини били интэриэһинэй баай туохтаах выставкалардаах этэ уонна туох вопрос ну простой баа вопрос ыйыппытым мээнэх для интереса диэбит курдук ыйыппыппар ыҥыран ылан oh no выставкан отчет бэйэм отчеттаабытым тугу түһэрбиппин ини фотограф быһыытынан били хайдах түһэрбиппин хайаабыппын отчет манна хаһыргыр диэн курдук этэ Уонна хаартыскаҕа түһэрэр киһи туга буочара тус-туспа буоллаҕа дии отта. Дьигинэр атын атын Атын-атын буолар дии. Ону холобур буоллаҕына, биллиилээх фотографтартан эн ким хаартыскаларынан тураҕын? Дьигинэр хаамай биллиилээх Энни Лейбовиц диэн американскай британскай буолар дии. Британо-американская фотограф чучу бар. Конечно, кини звездалары түһэртим. Звездалары түһэртээбит буолан аатырбыт бади. Кини хаартыскаларын сөбүлээн көрөбүн. Аты атын-атын стильгэ атын-атына. Мин дьигинэр ынырга элбээ түһэрэбин дии. Эн олох атын-атын стильгэ түһэрэҕин дии да тус-туспа барыта олох. Биир буолбатах дии. Биир буолбатах. Мин, например, настроениебыттан хараар көрөөччүм. Били творческай, например, настройдаах буоллахпына, олох атыннык түһэрэбин, уотум, күүһүм атын буолар. Вот. Вот. Били уотум күүһүм уорайан хаалар, светокоррекциям уорайан хаалар диэн курдук. Тоҕо диэтэргин от настроения. Хароҕор хавайбаны даже нухаячым. Да. Ага. Супер классический образа хаддары пленочном стиле оҥорооччум. Атын атынык. Дикнер аны даже били настроение вартан иин көрүн диэн курдук. Көрөөн били кырдык ту эрэ пафос иин буолуохтарына кырдык пафосно оҥосоҥороон диэн курдук. Аһары классический это били простой была супер классический били маннык есть понятие стандартно классический оннук оҥороҕуун диэн курдук. Или наоборот аһары мрачный була кырдык сырдатын биэрэн чтобы контраст баар буурун кынайын диэн курдук. Үөрбэт дьоннору жестко үөрнэҕин, аһары үөрэ сылдьар дьоннору наоборот хомуйбут оҥороон. Это хомуйуо да түбүлүм кырдык серьезный. Көрөҕүн дьоннортон көрөҕүн все. Барыта онтон талкыстым. Аты маннык эксперимент им буола сылдьыбыта дуу? Куоракка били хаама сылдьан хаартыскаҕа түһэрээһин диэн курдук. Да, да. Городской стиль да. Ага, городской стиль. Городской стиль буолбатах. Били маннык туох тема санааҕа ылларан игин бараҥын били хаама сылдьаҕын онно били тулалыыр эйгэҕин хаартыскаҕа түһэрэҕин да ол оннук туох эбит бар да оннук гыммытым да биирдэ эбит ол туохха урут били туохпар этэ начинающий эрдэхпинэ ол даже если профессионально хаҕалаабакка сырыттахпына били маннык простой соҕус фотоаппараттаатым ол ол фотоаппараппар хаама сылдьан түһэрээччим Простой зеркалка. А Билигин билигин улахан хол. Билигин холобур оннук эксперименнахха төбөбүччэ. Площадь Ленина иин оҥоһуллубутун кэннэ Ленин болуоссата оҥоһулуннаҕына үчүгэй баас суол таҕыстаҕына оннук иин диэн туох да холобур мин мин көрүүбүнэн буллааны мин холобур ардыар маннык токуйдуубун ээ Манна наһаа үчүгэйдик маннык фотографтар хаама сылдьаннар бу бу маһы түһэрбиттэрэ, бу мас аттыгар ханна эрэ киһини түһэрбиттэр эбитэ буоллар да. Онно ааһан иһэмин маннык көрөбүн мин били айаннаан иҥин иһэмин маннык оҕонньордоох эмээххин иҥин олорор иһин буолааччылар. Оо наһаа үчүгэй кадр телефоҥҥа түһэрин кэски. Аны мин били фотограф буолбатахпын ханна иилиэхпиний да. Ол ханна эрэ социальнай сетим страницатыгар ииллэхпин харахтар өйдүөхтэрэ. Но мин оннук дьоммун айанныы дьоммун иһин биир били маннык көрөн хайыыбын маннык фокустаан бэйэм харахпар хаамыскаҕа түһэрэбин. Уу, маннык гыныахтарын сөбөбүт иин диэн били идеялар киирээччилэр. Ты ол маннык диэн бар, дьарык бар. Такой лайфхак да, дьарык бар. Дьарык буоллаҕына туох диэн Хаама сылдьан түк бары түлүпүннэхпит. Хаама сылдьаҕын, ону били хөбүлүү көрбүт кадргын, эттим бытты били муну харахпынан харыска этэр. Хөбүлүү көрбөх кадргын бэйэн төлөпүҥҥэр түһэрин көрөн. Хайдах да буолар эбит диэн. Ну-ну. Ол оннук, например, эн практикаланаан оннук. Практика. Күҥҥэ биирдэ килин хаартыска түһэрэр буоллаххына со временем туоҕун көрүүн уларыйан хаалар. Биһи, например, олох атыннык көрөбүт Хаартыскаҕа түһэрээччилэр хааман иһэммит эмоция, дьоннор эмоцияларын, хайдах үөрэн туралларын, хайдах пуза туралларын, хайдах маннык локацияҕа туралларын барытын көрө сылдьабыт дьигинэ. Олох маннык түһэриэм этэ дии курдук биир Толкуйдуу сылдьаҕын Толкуйдуу сылдьабыт. Биһи толкуйбут олох атын, например. Ким эрэ обычный дьоннор, например, үлэһит дьоннор харайдахына хааман иһэннэр үлэлэрин тустарынан, аймахтарын тустарынан тугу эрэ оннугу иһин толкуйдуулар, ханыылара толкуйдуулар дии. Туох эрэ ситуацияларын тойдорун-майдарын дии. Биһи хаама сылдьаммыт о, какой стильный человек идет, я бы его тут сфоткал диэн курдук. А то оннук биирдэ эбит киһини тохтотон харска түһэрбитин. Аха. Биир оҕонньору түһэрэ дьууту. Соһуйбута. Аха, соһуйбута. Онно ровно фотоаппараппын дьэ дьуутум. А так просто бэйэбэр түһэрбитим. Соцсетин таһарбатаҕым. Так обычно, конечно, билигин кырдык модель көрдүү сылдьарым, конечно. Туох дьэ моделлэр уларыйан иһэллэр ба. Ким эрэ сааһыран иһэр, там семейный буолар, оҕолонуллар, хайыылар, бэримэлэрэ суох буолар, үлэлэрэ уларыйар, тойбай. Хин биир модель хаһан баар наада. Ол иһин время от времени. Даже хадда эрэ общественный сиргэ сылдьаммын иин хайыахпын баарбын. Хадда эрэ кэлин маннык билсиһэн төлөпүөн иин диэбит курдук атастаһан иин. А так кыбыстабын иин оннукка. Төһө да маннык бары миин типа общительный баайгын иин дииллэрин. Билбэтим хайда эрэ хороор кыбыстабын да бары. Аһара скромныйбын иин буола. Оннук буолуо эрийдэххинэ. Аты сэмэйим бэт буолан ол чугаһаабаккын буоллаҕа дии. То мин биир маннык диэн хайдах эрэ хайдах ылыныан биллибэт буоллаа дии ол киһини эмиэ да хайдах ылыныан билиммэт оһобут кэлэн өссө хаартыскаҕа түһэрээри гынар да диэн курдук да диэн эмиэ баара буолуо дии да А так хороҕор туохан навязывайся гына сатаабаппын дьоннорго хайа сатаабаппын Күндү көрөөччүлэр оччоҕуна Сергей Шарин эмиэ туох модель көрдүү сылдьарын иһиттигит. Онон баҕалаах буоллаххытына дирекка суруйаарын дии. Дьэ манна кэпсэтиибитин түмүктүөх иннинэ Сергей бу туох диэн суруйдун? Бары да үчүгэй буолуо диэн. Оптимист киһи буоларын быһыытынан эн барыта үчүгэй буолуо диэн бу суруйда Сергей уонна бэйэтин илиитин суолун баттаан хаалларда. Биһиги маны биллэрин курдук футболкаҕа бэчээттээн таһаарыахпыт, биирин эйиэхэ биэриэхпит, биир футболкабытын биирбитин буоллаҕына биһи көрөөччүлэрбитигэр оонньотуохпут. Эп. Кэпсэтиин иһин барҕа махтал кэлэн миэхэ кэлэн кэпсээбиккэр, кэпсээбиккэр, бэйэн санааҕын үллэстибиккэр махтанабын. Оннаттан бэйэн үлэҕэр үрдүк итиилэри баҕарабын, творческий подъему, да? Аха, хаһан даҕаны санааҕа ылларыма, куруутун уонна эйиэхэ туох диэххэ чэпчэки дьоннор кэллиннэр ол аата чэпчэки өйдөөх санаалаах ыраас ыраас дьоннор кэлэннэр эйиэхэ хаартыскаҕа түстүннэр диэн баҕа санаабын этэбин ону бүтэһигэр эйиэхэ камера биэрэбин биһиги көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕын махтал Маша махтал Чөббай канал буоларыгар эйиэхэ эмиэ үрдүк ситиһиилэри каналын хайда турарыгар хаһан эмит эмиэ кэлэн көрүөм иниин Аха, оттон уот Антон уот турарарга хайырга көмөлөһүөм иниин То сүбэ-ама буолуон да. Наһаа үчүгэй диэ. Оттон инник билэр киһини кытары кэпсэтэр уонна билэр киһиттэн сүбэ ылар ордук буоллаҕа дии. Дьиэм буоллаан хаһан ыларым били көрдүүрүн бэйэҥ көрдүүрүн ыарахан буоллаа дии. Аха. Оттон бу биир дойдулаахтаргар туга этиэн этэй? Биир дойдулаахтарбар да. Биир дойдулаахтарбар бэйэм хаастыыларга оҕолоргутун нуччалыы хаҥарарга үөрэнэн иһэр оҕолоргутун хаха тылыгар үөрэтэ сатаан диэххэ сөп Мин бэйэм аймахтарбар чугас аймахтарбар махтанабын хахалыы разговорнайбар хаатыр даже бile хаҥарарбар хаатыр даже өйдүүр гына хайырга үөрэппиттэригэр вот иһэм оҕолоргутун оннук курдукка үөрэтэ сатаан бары үчүгэйгэ үчүгэйгэ үтүө санааҕа тардына сатаан барыта үчүгэй буолуо диэн мин тылларым ону өйдүү саныы сылдьан бэҕэтигэр эмиэ оннук оннук толкуйдаах хаһан баҕар сарсыарда туран бараҥҥыт күн барыта үчүгэй буолуо диэн баран үлэҕитигэр үөрэххитигэр баран ону маны гынан хайаан хайда тупса турун үөрэх диэн баар үөрэнэн хаҥаҕа үөрэнэн билэн маннык билиилэргэ тардыһан. Ну, Инникигэ баран иһин. Инникигэ баран иһэҕит аха. Кэннитин көрбөккө, кэн туох буолбут уже буолбут буоллаайды. Аны киһи хайдах да төҥүннэрбэт. Главное, туох эрэ сыыһа оҥорбут буолбахытынан тукайгытын тупсара сатаан. Сыыһаҕытын көннөрөн үчүгэйгэ тупсара сатаан диэн. Вот. Баһыыба, Сергей. Күндү көрөөччүлэр, Олох эргиирэ канал подкасттарын, видеоларын көрүн. Барыгытыгар үчүгэйи, кэрэни баҕарабыт. Бу ровно ардаан эрэр, биһиги съемкабыт уже бүтэн эрэр. Онон эһиэхэ дьолу-соргуну, куруутун дьон дьоно киһи киһитэ буолун. Бары үчүгэйи кытта көрсүөххэ диэри. Маннык талбаатыыбыт.